Yaponiya KNDRge qarşı yañı iqtisadiy sanktsiyalarnı kirsetti. Şimaliy Koreyanıñ 19 şirketiniñ aktivleri buzlatıldı, dep bildirdi Yaponiya Nazirler kabinetiniñ baş kâtibi Yosihide Suga. Onıñ sözlerine köre, sıñırlavlarnıñ kirsetilmesine KNDRniñ esir tutulğan Yaponiya vatandaşlarını azat etmegeni ve Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ özek silâsızlandırıluvı boyunca qararını amelge keçirmegeni sebep oldı. Bugün üyleden soñ Telükesizlik şurası New-York oturışında Şimaliy Koreyanıñ özek programmasını muzakere etecek. Noyabr soñunda qıtalarara ballistik raketanıñ sınavları keçirildi. Phenyanda ise, denilgeni kibi, merminiñ Amerika Qoşma Ştatlarında er angi noqtağa yetmesi mümkün.